Cześć, witajcie, Andrzej z laptopu z tej strony. Dzisiaj mamy takiego acerka nowego. Będzie czyszczenie chłodzenia tym razem u nas na kanale. Zrobimy tylko mały teścik, pokażę wam jak to wygląda, jeżeli chodzi o temperatury na chwilę obecną. Jeżeli taka dwurdzenióweczka nam się grzeje do 90 stopni, to jej wydajność drastycznie spada. Jest takie, słychać zresztą jak ten sprzęcik głośno pracuje. To jest nasz dysk testowy, także spokojnie wam mogę pokazać dane. Strasznie się to grzeje. Stawiam wentylatory zapchane totalnie. Ale to zaraz zobaczymy po rozebraniu. Z góry was przepraszam za mój zatkany nos, ale niestety alergia, pylon drzewka i no i trzeba to przeżyć. Dobra, mamy uruchomiony system, niski poziom baterii, dobrze wiemy o tym. Uruchomimy sobie Core Tempa. Prosty, skuteczny program, żeby sprawdzić jak te temperatury orientacyjnie wyglądają. No i jak widzicie, jeszcze aktualizacja. Staram się wam tu zbliżyć, nie wiem, czy bateria wytrzyma, ale jak widać, no już jest na czerwono. 80 parę stopni, 85 to jest temperatura maksymalna tego procesora, więc podchodzi pod maksimum bardzo mocno. Dobra, czyli wyłączamy i bierzemy się za czyszczenie. Później wam też pokażę jak te temperatury będą wyglądały po wyczyszczeniu i wymianie past. Rzecz bardzo często spotykana w serwisie, czyli czyszczenie, udrażnianie chłodzenia, bo to bardziej udrażnianie, żeby ten wentylator miał jak chłodzić nasz radiatorek. Podejrzewam, że przez te ładnych parę lat jak ten komputer ma, to tu chyba nikt nie zaglądał. Wyciągamy sobie bateryjkę, to sobie odłożymy. No i co, zaczynamy od klapek osłaniających pamięć. Jakiś pojemniczek sobie tu weźmiemy na to wszystko. Taki pojemniczek na śrubki, tu sobie odłożymy gdzieś wszystkie zaślepki. I bierzemy się za rozbieranie. Standardowo zwrócę wam uwagę, przypatrzenie się jak rozbieracie, jaka długość śruby w którym miejscu była, żeby później się nie zdziwić, że nam śruba wyszła przez górną obudowę. Dysk jest zabezpieczony, więc go sobie wysuniemy. Tak.
dysku czuć, że on ciepły. Już swoje dostał. Zaraz sobie odepniemy kartę Wi-Fi. Zobaczcie, tu z przodu już są. Nie widzicie tego. Przednie śruby już są dłuższe niż te z tyłu. Zazwyczaj jest inaczej, ale trzeba na to zwrócić uwagę, że akurat w tym modelu będzie łatwo to sobie porównać. Weźmiecie sobie dwie śrubki. Od razu z pierwszego rzutu oka widać, że tak powiem, która jest dłuższa, która krótsza. Jeszcze taka konstrukcja, przy tego rozbierania jest dość dużo. Starszy sprzęt, ale starszy nie znaczy zły i nie spełniający swojej funkcji. Odepniemy sobie Wi-Fi. Szklanka zawinięta pod spód. Jakaś śrubka od Wi-Fi-ka. Wi-Fi na bok. I od spodu mamy wszystkie śrubki. Idziemy na górę. Obstawiam, że to będzie do podważenia, tak. Nie. Próbujemy sobie to podważyć. Od tej drugiej strony jeszcze tu wejść pod spód, bo to trzeba będzie odciągnąć wszystko. Peki odskoczyło. Śrubki trzymały od spodu, tu odkręcone. Teraz musimy się pozbyć klawiatury. Kawałek plastikowego narzędzia. Pyk, pyk. I klawiaturka nam wyjeżdża. Tu na boczek. I jak widać, pod spodem następne śrubki do wykręcenia. Coś mi się wydaje, że będziemy musieli sobie całe skrzydło matrycy ściągnąć, ale to zaraz zobaczymy. Na razie sobie odkręcimy te główne. Całe szczęście są opisane długościowo, więc nie musimy się tu bardzo nad tym zastanawiać, która gdzie. Później przy montażu. Teraz tak odkręcimy sobie włącznik, bo widzę, że on tu przelotowo chyba będzie. Siemka od łącznika. I rozpinamy sobie tu zabezpieczenie. I ta siemka luźno wychodzi. Zawsze te zabezpieczenia sobie zapinajcie z powrotem, żeby czegoś takiego nie utrącić, gdzieś przez przypadek nie wypadło. Tu odepniemy sobie od diod, które tam sygnalizują nam pracę bodajże dysku. Tak, pracę dysku, kapsułka załączonego i w ogóle. Tu jest od górnej też odbezpieczymy, od razu wyciągniemy tą tasiemkę. Jest od tych przycisków bocznych. Tu mamy wyciągnięte do zamknięcia. I tak widzę, że na pewno tu jest śrubka przez płytę główną jeszcze. Taka króciutka. Tu jeszcze mamy do touchpada. Pyk. I do czytnika linii papilarnych, które tu macie. Tu jest czytnik linii papilarnych.
mamy, pyk. Teraz tak na pewno tu musimy jeszcze mamy jednego flexa od modułu USB, tego, który tu jest z boku, USB-ki wyprowadzone też są na tasiemce. Wydaje mi się, że wszystko, ale zaraz zobaczymy. Dobra, lecimy z tym panelem. Jak jest odkręcone, to jest odkręcone. Pyk. Mamy go na wierzchu. Teraz mamy dostęp do zawiasów. I tu mamy tasiemkę od tego i tu mamy, czyli musimy i tak wykręcić sobie głośniki. Mamy wolne z tamtej strony, więc sobie to wszystko powyciągamy. Teraz tak pyk do góry. Tu sobie wysuniemy głośniczki. To trzeba będzie odkleić, żeby nam to wypuściło. Głośniczki na bok. No i przy okazji mamy widok, to są jeszcze 3 śrubki, czyli całą klapkę trzeba będzie wyciągnąć. No, to jeszcze nawet klej trzyma. Jestem w szoku, bo to zazwyczaj ten klej już dawno przestał trzymać. Musimy sobie tu odbezpieczyć. Bo one są przyklejone. Widzicie, to taka folika, która trzyma nam te anteny, żeby one się tam nie majtały. Musimy je sobie uwolnić i od góry je wyciągamy. Tu. Tu. I tu. Tak. Tu mamy jeszcze pewnie jakiś mikrofonik od kamery albo coś takiego. Chyba mikrofon od kamery, tak o. I co? I widzimy, mamy następną śrubę. Nie ciągnijcie tak za kabelki za mocno, bo niestety, ale można sobie wyrwać taką wtyczkę. Lepiej jest na boki. Spokojnie, za którymś razem puści. I nie puści. To się z tym porozmawia inaczej. Możemy wziąć pensetę. I uparte. Więc weźmiemy delikatnie metalowym. Nie lubię tego robić, ale niestety w niektórych wypadkach trzeba. O, pyk. Odskoczyło. Tak od razu odkręcimy sobie tą śrubę, żebyśmy o niej nie zapomnieli. No i śrubki od zawiasów i całe skrzydło nam się uwolni, żeby ściągnąć dół. Odbezpieczamy sobie zasilanie. To jest pewnie kamera. No, wyjęła się. I matryca. Jeszcze LCD pewnie. Jest taka tasiemka, która trzyma nam to wszystko. I mamy gotowe, wypięte. Teraz postawiam, że zrobimy tak dokładnie. Mamy całe skrzydło matrycy wolne, to jest osadzone. To sobie wkładamy.
Mamy teraz luźny dostęp tutaj do tych śrubek z tyłu, żeby to wykręcić. No i spróbujemy teraz sobie to podnieść wszystko. Jak to powinno wyjść. Jeszcze zobaczymy tylko, pod napędem nie ma śrubek. Bardzo często tutaj pod napędami na tych, dokładnie w tym miejscu potrafią być śrubki pomontowane. Dość częsta praktyka w starszych sprzętach. Teraz tak, tu nam się rozchodzi. Tu nam coś trzyma. Tak, jedną śrubkę pominąłem na samym środku. Dlatego najlepiej robić to rękami, bo wtedy czujemy, czy nam coś trzyma, czy nie. Jak ktoś robi tak z wyczuciem, to nawet jak jakaś śruba zostanie, to mamy palmresta z taką ramką pod klawiaturkę, też na bok. Teraz będziemy musieli sobie wyciągnąć płytę. Tu widzimy jakiegoś dodatkowego flexa jeszcze raz pod spodem już montowanego do Bluetootha. Dobra. Tu nam trzyma nam gdzieś płyta jest przykręcona. Tu jest jakaś śrubka. Malutka, ale ona może trzymać. Nie, ona nie trzyma, ona trzyma coś innego. Wkręcamy ją z powrotem. Tu jest na pewno, tu jest na pewno, tego nie widzicie. Tutaj ma taka czarna z oznaczeniem, właśnie strzałeczką, że ona tu trzyma płytę główną. Mamy, jak to będzie nam chciało wyjść. To nam nic nie trzyma, to nam nic nie trzyma. Zobaczymy, czy tu pod tym nie ma jakiejś śrubki. Nie ma. Możemy przykleić to z powrotem. No, coś nam tu tą płytę jednak trzyma. Śrub żadnych nie ma. Coś gdzieś jednak pracuje. Tu mamy na pewno. Audio trzymało. Te jacki tutaj trzymały, bo one są osadzone tu z przodu i trzymały płytę po prostu, żeby nie. Ten dodatkowo musimy sobie odpiąć to delikatnie. Jakąś tasiemkę jeszcze jedną. I tu jest do modemu jeszcze analogowego. Z nim nie zamierzam się tu pieścić, bo tego stąd wyrzucę. Jest zupełnie zbędny w tym momencie. Już ja nie kojarzę, żeby ktoś korzystał z takiego modemu. Musimy sobie na pewno odkręcić tutaj jeszcze ten moduł i wydostać płytę razem z gniazdem, bo niestety gniazdo jest na stałe. Jest ta płytka na bok. Gniazdo do góry, spodem, pod spodem i już nam płyta idzie do góry cała. Tu jest zabezpieczenie, które wypadło stąd. Nie wiem, czy w tą stronę, czy w tamtą. Chyba w odwrotnie ma to być.
No nie, w tą stronę. A to i tak się nie będzie trzymać, bo nie mamy tej zaślepki z drugiej strony, więc szkoda tego w ogóle zakładać. Obudowę sobie damy na boczek. No i zobaczcie, jak to wygląda. Ewidentnie to będzie, jak ja to mówię, wesoło pod spodem. Więc odepniemy sobie chłodzenie. Ja to zawsze rozbieram do końca, jak najbardziej się da, żeby to jednak szczyszczy, to żeby to wyciągnąć jak najwięcej tego brudu z środka. Jak widzicie, tutaj laptop jakiś strasznie brudny nie jest. Myślę, że jest z tego powodu, że w środku najprawdopodobniej powstał taki korzuszek, który blokuje całe chłodzenie, żeby to się mogło się wydostać. No, to już są pierwsze symptomy tego. Tu jak widzicie jest taki korzuszek ładny. To tak podejrzewam jest całe. To sobie zaraz odczyścimy, wymienimy pastę. A musimy się dostać do środka, do tego. Tutaj jest taki odkręcany wentylatorek. Na dwóch nie, na 3 sztuk. O, jest fajnie. I teraz zobaczcie, widzicie to? Wszystko to. Tego tu nie powinno być. Teraz zrobimy sobie taki sprytny myk. Pensetka. Bardzo ładnie. Tak wstępnie nam to zbierze. Bo to się będzie ciągnęło jedno za drugim. Zobaczcie, ile tego jest. Teraz trzeba użyć pędzelka i to wszystko wyczyścić. Niestety nie mam wam jak tego pokazać. Ale kiedyś może się dorobimy jeszcze jednej kamery, to na razie nagrywamy iPhone'em. Tym nie chcę go ruszać z tego stojaka. Prowizoryczny bardzo ten stojaczek. Jeszcze momencik. Pokażę, jak to wygląda, bo jeszcze tu gdzieś pyłek mi się dostał. No i teraz zobaczcie, jak to wygląda. Prześwit pełen normalnie na kratkach. To wszystko przelatuje jak sobie chce. Teraz to wyczyścimy, wentylatorek. O, jesteś. O, grubo tu jest. Grubo tu jest. No ale, tak jak mówię, od nowości pewnie nikt tu nie zaglądał. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda. Oczywiście można by było to wyplekować jeszcze, ale to nic nam za dużo nie da. Teraz te śmieci stąd pozbieram. Oznaczenie kabelka jest. Wkręcamy sobie śrubki z powrotem.
wrzucimy. Dobra, teraz tak. Troszkę papieru. Ta pasta to już w ogóle nie ma konsystencji jakiejkolwiek pasty. Termopada też wymienimy. Żadne koszty, a jak już jest sprzęt rozebrany, widzieliście zresztą ile jest tego rozbierania. Teraz to trzeba wyczyścić wszystko. Mamy czyściutkie. Znowu papierek. Używają jakiegoś izopropylowego. Ja przy tego typu procesorach, przy takim czyszczeniu, no zobaczcie, czy tu jest sens mazania jakąkolwiek chemią, jak to jest czyściutkie, odtłuszczone. No można zawsze dodatkowo odtłuścić, tylko czy to nam da jakikolwiek efekt wymierny? Śmiem twierdzić, że nie. Dobra, teraz tak, muszę poszukać jakiegoś termopada. Który tu gdzieś mniej więcej będzie chociaż pasował. Ten będzie idealny. Teraz trochę termopasty. Ja używam akurat Kultecha 3,7 W. Bardzo dobrze nam się sprawuje ta pasta. Jakoś nie. Wszyscy chcieliby tylko grizzly i ugryzli. A przy tym sprzęcie moim zdaniem nie ma w ogóle potrzeby. Trochę mi się to rozmazało, ale to zabierzemy ładnie patyczkiem, żeby to było na rdzeniu, a nie z boku. No to co, zakładamy chłodzenie z powrotem, skręcamy laptopa i testujemy, jak tam nasza praca, jakie nasza praca dała efekty. Z doświadczenia wydaje mi się, że powinien mieć około 65 stopni po takim czyszczeniu, wymianie pasty. Wentylator będzie się załączał raz na jakiś czas. Nie tak jak teraz, że chodził praktycznie cały czas. Dobra, to sobie przesunę. Jeszcze przetrę też dolną obudowę tego kurzu. Najpierw będzie trzeba wprowadzić tutaj dolne gniazda, bo one to dość mocno trzymają. I razem z tym gdzieś tutaj to i to też tak jakoś tu ponaginamy delikatnie. Ta budowa się akurat poddaje, całe szczęście. Skoczyły. No jak skoczyły, to teraz sobie musimy podpiąć te wszystkie rzeczy tu z boku, żeby o tym nie pozapominać. Już jeden kabelek nam trochę uciekł, ale sobie go pensetą złapiemy. Pyk.
już jest na swoim miejscu. Trzeba będzie schować ten kabel od zasilania. Będzie to jakoś włożony pod spód. Tak, i teraz idzie tu pod to ten uchwyt. Tak, tu idzie zabezpieczenie. I tu idzie nam osadzenie, także tu trzeba go tylko poupychać troszkę jeszcze. To nam się schowało pod spód. Tak. To jest jakieś pęknięcie tej ramki, ale tu jest zaczął, będzie trzymał. Staramy się to ładnie podgrzeć gorącym powietrzem. Mamy teraz 150 stopni, jeszcze powinno wystarczyć. Spróbujemy to troszeczkę zgrzać, żeby to tak sobie nie latało jak lata. Mamy lub pęknięcie jest to dobre. Troszkę zasłonić. No, to już nam się zaczęło tu gdzieś topić, więc jak się zaczęło topić, to trzeba to elastycznie zrobiło. Odciągamy. O, nie chcesz tak? No to nie, to cię weźmiemy kolbą. Postarać zrobić od środka, żeby tego nie było widać z zewnątrz. Dlatego tak kombinuję to, żeby to było gdzieś tam też w miarę estetycznie. Sięgnę. Tak. Musimy pamiętać, że tu napęd wchodzi, więc musi być też tak prześwit bardzo dobry, żeby... No i zobaczcie, czy to widać, to jest złapane, już ta poprzeczka nam tu nie lata. Z zewnątrz tu przychodzi obudowa, więc to się ładnie nam poschodzi. Nie będzie problemu. Też możemy sobie tu kilka śrubek wkręcić już. Tu były krótkie, tak. No, skóra jest widoczna, ale tutaj trzyma faktycznie płytę dopiero tu. Dobra, to mamy. Widzicie, już sobie przykręciłem. Ten kabelek będzie mi tu się majtał i nie będzie chciał się napęd schować. Czyli ta górna obudowa teraz.
i 2,5 na 5. Pyk. 2,5 na 5. Pyk. 2,5 na 5. Pyk. A widzicie. Czemu nic nie mówicie? Zapomniałem modułu USB. To odkręcamy. To odkręcamy. A tu jeszcze musimy odkręcić. O, używałem już moduł, ale to nic. Dobra, możemy kontynuować. I skręcamy. Nie skręcamy, bo nam nie przeszło górą, a ma przejść górą. Teraz tak. Trzeba jakoś tak przełożyć. Sprytnie. To nam wyszło tu. Spróbuję tak wyciągnąć tą tasiemkę delikatnie. No, uda się spokojnie. Hop. Mogłaby iść dołem, ale tam idzie napęd. A przy napędzie jak się coś pląta, to zawsze później jakieś problemy. Żeby on wszedł dobrze, się nie klinował. Lepiej, żeby było tak. Dobra. I 2,5 na 5. 2,5 na 5 mamy tak, tą drugą. I te 3 z tyłu tutaj też 2,5 na 5. Sorry, potrąciłem telefon. Nie tym. Sam się łapię na tym, że śrubokrętem czasami chcę to dopychać, ale jednak te plastiki są do tego stworzone. Zawsze musicie pamiętać te linie tu, które są, żeby się schodzić po prostu równiutko. Wtedy jest wszystko dobrze wpięte. No i prawidłowo funkcjonuje. Dobra, teraz co? Klapa. Skrzydełko całe nasze. Trzeba będzie przełożyć zaraz. Tu były białe śrubki. Więc te białe przykręcamy od razu sobie tu. Śrubki do matrycy. Nie za dużo, powiem szczerze. No, tak jest przewidziane. To niech tak będzie. Jakiś pan projektant mądry, który wymyślił. Stwierdził, że tyle będzie wystarczające. Czyli to tyle lat przeżyło. Co przeżyło? Przeżyło sporo. To pewnie następne lata też przeżyje. Odkręcimy, przekręcimy sobie przez to zabezpieczenie, a nie, zabezpieczenie było tu na takiej małej śrubce.
jeszcze dodatkowej. Dobra. Teraz tak, musimy sobie puścić anteny razem z mikrofonem. To pewnie mikrofon. Tu w ten kanałik do prowadzenia. Tu idzie pod spód. To bym dał jako pierwszy od tej strony, żeby wam to tutaj się już wyprowadziło. Tu jest hop, tu jest pyk. To nie idzie tu, tylko to idzie, choć tu krótsza droga jest. I zapinamy. Tak. Tu jest śrubka do wkręcenia. Teraz ją wkręćmy. To była króciutka. Może ja wam powiem trochę o historii tego, jak i dlaczego w ogóle zajęliśmy się naprawą laptopów. Pracowałem w serwisie komputerowym. No i jako, że się pojawiły laptopy, dla młodego człowieka bardzo dobrze zarabiałem wtedy. No to kupiłem sobie laptopa. Składałem, bo to też nie było tak, że człowiek poszedł i kupił sobie laptopa do sklepu. Nie. To tak nie wyglądało. Nie było mnie na to stać. No i ja wiem, miesiąc użytkowania. Pośpiech jak to w pracy. Wyjeżdżam spod firmy od klienta. Wbiłem wsteczny i po czymś przejechałem. Jak już po czymś przejechałem, to dotarła do mnie ta smutna wiadomość, że przejechałem po swoim nowym, cudownym, super zajebistym laptopie. Załamka totalna. Załamka totalna. No ale co? No, trzeba coś z tym zrobić. Otwieram torbę. Oczywiście miałem taką super torbę. Laptopik jak na tamte czasy też był niczego sobie. To szybka Satellite. Taka niebieska, pamiętam. Na Celeronie, bo na Pentiuma stać mi nie było. Ale to i tak było, jak to mówią, mistrzostwo świata. Że to nie ważyło 50 kg, tylko tam 3 z haczykiem chyba. Otwieram laptopa, włączam, no i co? No włączył się, działał, jak to stare sprzęty, odporne i w ogóle. No niestety matryca tego nie przeżyła, nie miała prawa. No i zaczęło się szukanie, co z tym zrobić. No jak to każdy, tak powiem standardowo, pierwsze co, no serwis i tyle. Jak usłyszałem cenę
serwisu za wymianę tejże matrycy. Nogi mi się z lekka ugięły, bo wyszło na to, że matryca będzie kosztowała tyle co mój laptop. Teraz chwila przerwy. Wracamy po mojej przerwie. Jak zwykle przyszedł klient. Dobra, to mamy skręcone. Skręcamy sobie głośniczki do końca. Zaraz je podepniemy. I teraz tak, to idzie z tej strony, to niech idzie z tej strony. Wpychamy się pod tą blokadę, żeby to się nam trzymało wszystko. I tu musimy się zakręcić. Pyk. Pyk, to troszkę wychodzi, to trzeba pochować, żeby to nam nie podnosiło klawiatury. No i co? Górę mamy wszystko skręcone, możemy sobie już rzucić klawkę. Ale uparta. No i weszła. I zaciskamy ją. Najlepiej palcami się to robi. Teraz tak bokiem pod spód. I zakładamy sobie osłonkę, która trzyma też klawiaturę. Spasowane i przechodzimy pod spód. Wrzucimy sobie napęd od razu. No i teraz pamiętacie, że tutaj z przodu były te dłuższe śruby. Frontu laptopa, ta była od napędu. Dobra, mała poleciała. Teraz ją tu wkręcimy, żeby się nie pałątała. Do góry. Tu są te długie. Jest 2,5. Tu jest 2,5. No to jest dłuższa. Zapomniałem, że tu jest ta dłuższa. Tu były na zawiasach króciutkie takie. Tu mamy też krótką. Tu mamy na zawiasie też krótką. Coś mi nie chce się wkręcić. Nie, wkręca się. Musimy
kartę Wi-Fi zamontować. Na dwie śrubki ją przykręcić. Bity nie podeszli do tematu z tymi dwoma śrubkami, to tak jak zawsze powtarzam, jak ktoś wymyślił, że miało być, to niech będą. Może miał w tym jakiś wyższy cel, może nie. Niech wypowiecie się w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Trzeba przełożyć sobie antenkę pod spodem, bo tutaj przyjdzie klapka, żeby to się nam zamknęło. Tak. Bardzo często antenki zakładam właśnie pensetą, bo ciężko jest utrzymać w tym, a w pensecie to jest, można sobie dokładnie to przymierzyć. No i wyskoczyła. Trzeba tu dać tą antenkę bardziej z tej strony i przełożyć. Tam puścimy bardziej tu. Wtedy tutaj nam nie będzie podnosiło. To zamontowane. Tu jest jeszcze jedna śrubka. Do przykręcenia. Dolna klapka i górna klapka. To śrubki zostały. Klient. No i jest to z powrotem, już sobie przy okazji wyrzucę. To. Założymy sobie dysk twardy. Co prawda nie mamy tutaj zaślepki dysku, ale do testu wystarczające. Narzędzie na bok. Jak to mówią, wiaderko prądu. I palimy maszynę. Tak, żebyście widzieli. To się rocznie styka. No, od razu słychać, że wentylator już nie zasuwa cały czas na najwyższych obrotach. Nie ma takiej potrzeby. Załącza się tylko raz na jakiś czas. No i zobaczymy zaraz, jak nasza prawa. Dzisiaj też mamy ruch jak w Rzymie w serwisie, więc przepraszam was jeszcze raz. No i zobaczymy, co nasz Core Temp pokaże. No tak, chcemy go uruchomić. No i zobaczcie, tak jak mówiłem, podczas takiej standardowej pracy, co pokazał, około 70 stopni, 55 do 71, gdzie w tym momencie już tutaj miał 80, więc
Pierwsza naprawa jest udana. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam do oglądania innych filmów z kanału. Trzymajcie się, cześć.